Sarah is in leaf famke, want wat jout se my? Mr. Jim. Mr. Jim aan de breakpunt. En we moeten nou nog 313 kilometer. Dan zijn we op de beach in Barcelona. En dan zien we daar verder. En dat wordt het nog 3 uur en 3 minuten. Nou, dit is het. We zijn op Plaza Real in Barcelona. Dit is het appartement van een vriend van Jim. Ontbijt is champagne. Ja, ontbijt is champagne. Dit is dus weer de plak waar Jim dus 4 juli en ik op deze dag gewoon hoe daar stond te spelen in de filmpjes van. Ik ben zeer dankbaar dat ik hier ben. En juist ben ik even op een plak geweest waar Jim verongelukken is. Maar ik moet weer zeggen, er is toch een stukje... Ik hier net meer de emoties die ik er ooit hier. Maar misschien had ik die al beleven. Nou, ik weet vrij zeker dat we die wel beleven hebben. Yeah, we got, Het lijkt wel alsof we inderdaad het verdriet zo'n beetje doorleefd hebben onderweg. En nu zijn we vooral relieved. Ja, ik kan nog wel weer omkomen hier. Maar het gaat goed. En ja, dit is een stad. Ik voel me thuis, doe hè? Ja, ik ook. Ja. Ik ook. Nee, doe ik hoor. Lekker toch? We rennen hier op Passeig de Colón. Dit is echt de plak dat het al je bad is. Dit is helemaal hersteld. Maar toen ik hier 4 violin voor de eerste keer delron. Toen wien het al je oud en al je brokstukken. Maar ze gaan hier wel weer en wat zevere plak maken. Maar ja, er rennen nog steeds jongeren op. Die komen er nog steeds op. Dus het is wel een hele gevaarlijke plak. Het in het oors. Nou, Regina, we zijn nu op dezelfde avond. Dat was 5 jaar geleden. Nou ja, ja. En hoe voel je je nu? Ik voel me een beetje gek. Ja, ik heb wel een hele mooie dag gehad en gisteravond een hele bijzondere avond. Dat ik allemaal nog een beetje tot mijn doel mag laten dringen. En ik ben dankbaar dat je mee bent. Ik geloof dat het ook lukt om die rugzak af te doen. Het is nog wel even een klein stukje die kant op, hè. Maar ik ben... Dankjewel. Het is het offer wat we gemaakt hebben voor Jim. Ja, ik besef mij. Ik ren je nou eindelijk precies op hetzelfde uur als dat Jim hier kwam. En hoe druk het nog is. Dus het is toch het is van bij meer mensen die het zien hebben. Mijn gitaar en diens jongen en diens stem, wist mijn bloed eigen Jim. Nee, ik vergeet die net. Nee, bist nog in mijn hart. Het verliezen is voorbij. En die zaak, nee, die komt niet weer om. Mooie plek. Nou raakt het me wel. Ja, nou raakt het me wel. Dankjewel hè, dat je dit met me doet. Heel graag gedaan.